sesuaikan selalu tiket-tiket Anda. Apabila Anda merasa kebingungan atau kesulitan, bisa menanyakannya kepada petugas-petugas kami yang ada di sekitar Anda. Dan juga bagi penumpang yang baru naik dari pelabuhan Kalijalo, agar tidak menaruh barang-barang bawaan Anda di atas tempat tidur atau kasur. Taruhlah barang-barang bawaan Anda tersebut di bawah kolong-kolong tempat tidur Anda. Terima kasih.